Navluf jawrluf-eu gaq-euq aqyuif nyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Iqnan nymrcif nar, gar aqcuiv maqlav dan nya mirnae, internet-anr davlar-eu cuiv dzaqnanq ga nya arlawr. Aqjeq mirnae nga ngeur nar, ngar gar mrduq maqjav laer yawbae nae, aqyuif nyir deuq-anr aernaeq taq-euq lof-aer, gar mrduq maqjav mirnae lawr, jawrduq ghaqpar par par ya ymq-eu baqdanae maqdavlar dan nya-a. Yawqghaq navluf-anr Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae dawqcawq puq ma de. Davlar-euq deuq ghaq caw bifnaeq laf-awq de. Lar-ir lafkhoer davlar-eu deuq ghaq caw bifnaeq laf-awr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf smr ghaq-euq tiqpoeq Miqyaer khawf ngaeq ghaq-awr nae, aqda laer zaqmar laer nyiq ghaq jawr nga laer aer-eu garkawv khawf ngaeq ghaq-euq mirnae, nymrcif nar, tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer, taqsuq tiqdawr peuq-a arlawr. Garkawv aqduimaf tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Jarlif-anr hawngae arlawr, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf tiqtiv sar-iq tiqtiv hawngae, Sanqpaq Miqyaer nar aqjox jox zmqtaq-euq nga laer aqduimaf hawma arlawr. Yawbae aqduimaf smr ghaq tiqpoeq Miqyaer laer aerngae, Sanqpaq Yeqsur Kali nar Yawrdaq lawrbaq-anr bartirsaq Yorhaq naeq-aer bartirsaq kamqluf ngae, bartirsaq kamqluf-eu ghaq nar zaqmar, Sanqpaq Yeqsur-euq bafpu-anr dawfle-euq ghaq nar muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer, mq-anr nae tersar yawkhav-aer ngaeqdov lef-euq ghaq nar, Aqda Miqyaer laer pyeuf mae arlawr. Ngar aqyawf-anr nuikhanr shir duidui ma laer ngaeqle-euq mae arlawr. Teumirnae nymrcif ghae tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr, aryaq nymr nymr zmq-awr par dzawgeuf kar-eu. Nymrcif nar ma-anr navlef shiflaf byanlar keuv-a nga arlawr. Aerkhawf ni ngar nar aryaq-anr myanr maqyur laer noeqtaq ma. Jarlif ngaq deuv taef-aer laeqhmq taqlef arlawr. Tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer laer aer-eu Jarlif ardeuv-aq maqgui jircoer-a arlawr. Armyav khawf-anr mae. Jaceuq sanqbof khawf-anr khoerbar pawrlawr pae car, aerjeq aqnaq gar tiv car nga nae, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq, pawrlawr pae deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr khawf, ngar tiq ghaq maqngeur nar nuighaq maqjawr laer ghawqmya gar anr mae arlawr. Aerkhawf iqnan nymrcif ngar bisiq mawf-eu garkawv, tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer laer aer-eu garkawv-aq, khoerkawv-anr maqdur ler ni, aqyuif nyir deuq naeq-aer ja sawr mawf mya arlawr. Hageuf nya deuq-aq ha nav de, maqhageuf nya deuq aqjeq maqngeur-a. Jarlif lafkhoer ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr heulof boftaq. Aqjox boftaq nga laer ngeur nar, အစအဦး၌ ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ Arlawr, manr Jarlif-anr nar heulof boftaq mae arlawr. Aqkaq Jarlif-anr ghae heulof boftaq taef-a arlawr. Ardanqbae ngae Miqyaer-aq mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae laer boftaq. Aqduimaf aqkaq gar Miqyaer laer taef-aer taq. Manr Jarlif-anr nar ဘုရားသခင်, Sanqpaq Miqyaer laer taq-euq mae. ဘုရားသခင် laer တဆူတည်းသောဘုရား, tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer, ဘုရားသခင် laer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer laer aer-eu, dawq teudawq-anr Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer laer aqyawf tiqgar gawf ler taq-euq gar တဆူတည်းသောဘုရား laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, အစအဦး၌ ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့် မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ laer aer-eu heu, ardanqbae ngae nae Sanqpaq Miqyaer-aq mq hawr-eu mir-anr bae-euq mae laer aer-eu heu, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer nae bae-euq mae. Aqmeq. Aqjeq mirnae nga, tsawrhaqzaq-anr bae ngae jir aqdui-anr durni tsawrhaq-anr bae kar-eu laer aerngae, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer anr-eu mae. Aqmeq. Heu-aq smr ghaq tiqpoeq Miqyaer heu-aq တဆူတည်းသောဘုရား ghae mae. Haleluya! တဆူတည်းသောဘုရား laer aer-eu tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer laer aer-eu heu-aq, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer laer anr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, Aqda Miqyaer-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu lof-aer, Zaqmar ghaq khawf bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ghaq khawf bae-euq yawsanr pyeuf mae. Aqmeq. Aqduimaf Jarlif-anr haw-ir kar-eu. Jaceuq sanqbof yawhuiq 104, Jaceuq sanqbof yawhuiq 104, Jaceuq sanqbof yawhuiq 104 yawzaq 30-anr heulof-aer boftaq. Maqanr gar miqter ngar gui ma de. တဖန် ဝိညာဉ်တော်ကို လွှတ်၍ သူတို့ကို ဖန်ဆင်းတော်မူသဖြင့်၊ မြေကြီးမျက်နှာကို အသစ် ပြုပြင်တော်မူ၏။ Aqmeq. Haleluya! Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, bae-euq Yawsanr pyeuf mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nar, Sanqpaq Miqyaer-aq mq-awr mir-anr bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Jaceuq sanqbof 104 yawzaq 30-anr nar, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, bae-euq Yawsanr mae laer paraer taq gar mawf nga arlawq. Aqkaq gar uqshoe ngar gui-ir-euq yawkhav maqduq gharduq nya arlawq, par gui pov ma arlawq, aqkaq gar ghae arlawq. Aqjox boftaq nga-aer haw ma. Aerkhawf nawmaf Yawsanr aqyawfmaf-anr safghawr kanq, safghawr kanq bif ngae, aqyawfmaf-anr nawr baedaef naeq-awr, mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu jeq-anr nawr par lavshuif-euq mae. Heugar laftav aerkhawf nawq-euq Yawsanr laer aer-eu heumq-anr teugar aer keuv mawf-eu jeq pyeuf nga arlawq. Manq Jarlif-anr nar, nawq-euq Yawsanr laer maqaer-a arlawq. ဝိညာဉ်တော်ကို လှူ၍ Manq Jarlif-anr nar, Yawsanr Miqyaer pyaeq ghae-awr nae, Yawsanr Miqyaer bi ir-awr nae, aqyawfmaf-anr bi bae-euq mae laer aertaq-euq mae. Ardanqbae sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 2-anr ghae, mq hawr-eu mir-euq jeq nav cawv-ir jir-awr pyawq nav arghaer maqbaw-eu pyeuf-ir taq-anr ghae ngae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer ircuf khoertav luvluf mae, lavluf mae laer, gar mrluf mae laer boftaq-euq mae. Aqduimaf hawkar-eu yawzaq 2-anr heulof-aer boftaq-euq mae. မြေကြီးသည် အဆင်းသဏ္ဍာန်မရှိ။ Mirtsaq teu arghaer ghae maqbaw-awr pyeuf-ir mae arlawq. Cawv-ir-awr nae, lurlav lavhaq ဖြစ်၏။ Tiqgar-iq maqtuv, tiqgar-iq maqceuq ni, tiqgar-iq maqciq ngeuq ni jav-euq mae arlawq. Lurlav lavhaq laer nar heulof gar aermawf-eu mae arlawq. နက်နဲရာအရပ်သို့ nafshuir ni ghae gar မှောင်မိုက်ဖုံးလွှမ်း၍ nafshuir ni ghae gar yanrcuiv ghae jeq uvlanr taq-euq gar ဘုရားသခင်၏ ဝိညာဉ်တော်သည် ရေမျက်နှာပြင်ပေါ်မှာ လှုပ်ရှားတော်မူ၏။ Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr Miqyaer-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq Yawsanr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar-aq, ဝိညာဉ်တော် ircuf-euq hawrtav cancan-aer gar mrluf mae laer boftaq-euq mae. Uqshoe aqduimaf nae aer ghae lof-aer, tiv, Aqda Miqyaer-aq bae-euq Yawsanr pyeuf-eu lof-aer, nyiq, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq bae-euq Yawsanr pyeuf-eu mae. Smr, Zaqmar Miqyaer-aq bae-euq Yawsanr pyeuf-eu mae. Aqmeq. Aqduimaf hawkar-eu Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 3-anr aqduimaf haw ma. Tiq nae gui nar duqlar jeq mae. Tiq nae gui nar duqlar jeq mae. Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 1 nae 3-anr aqduimaf gui ngaejawr-aq, ardanqbae ngae dawq jawrluf mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae. Dawq khoer-aq Miqyaer naeq-aer jawr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer aerghaq-euq nar, yawzaq 2-anr, dawq khoer-aq ardanqbae ngae nae Miqyaer naeq-aer jawrluf mae laer par boftaq-euq mae. Yawzaq 3, kharbae taq-euq kharjawr kharjav-eu dawqtawvluf aqyawf nae baetaq-euq mae laer boftaq-euq mae. Kharbae taq-euq yawqjeq navluf aqyawf nae maqbae-euq tiqjeq maqjav laer aertaq. Aqmeq. Dawq laer aer-eu heu-aq, Zaqmar ghaq-anr aer-eu mae. Dawq laer aer-eu heu-aq, Sanqpaq Yeqsur bae aer-eu mae. Aqduimaf manq Jarlif-anr hawkar-euq, အစဦး၌ နှုတ်ကပတ်တော်ရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် ဘုရားသခင်နှင့်အတူ ရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည်လည်း ဘုရားသခင် ဖြစ်တော်မူ၏။ Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. ထိုနှုတ်ကပတ်တော်သည် အစဦး၌ ဘုရားသခင်နှင့်အတူ ရှိ၏။ နှုတ်ကပတ်တော်သည် ခပ်သိမ်းသောအရာကို ဖန်ဆင်းတော်မူ၏။ ဖန်ဆင်းတော်မူခြင်းနှင့် ကင်းလွတ်လျက်ဖြစ်သောအရာ တစ်စုံတစ်ခုမျှ မရှိ laer aertaq-euq mae. နှုတ်ကပတ်တော် laer aer-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bae aermawf-eu mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Yawsanr Miqyaer-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Heudeuq bisiq mawf-eu baqdanae, iqnan nymrcif muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer, maqdan mardan-aer ghae-eu aryamq lafkhoer davlar-awr nae dawq ngaeqlar-euq jeq pyeuf ma. Aqduimaf hawkar-euq တစ်ဆူတည်းသောဘုရား laer aer-eu garkawv-anr aqduimaf aqcuiv cuiv par haw dav kar-euq. Dov-ir-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 6-anr aqduimaf hawkar-euq. Dov-ir-euq sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 6-anr aqjox boftaq nga laer aqduimaf hawkar-euq. Aqjox boftaq nga, dov-ir sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 6-anr, ငါသည် သင့်အဘ၏ ဘုရား။ Aqbyaqhaq-ir paqya, Irzaev-ir paqya, Yaqkov-ir paqya, ဖြစ်သည်ဟု၍၎င်း မိန့်တော်မူ၏။ မောရှေသည် ဘုရားသခင်ကို မကြည့်ဟု မိမိမျက်နှာကို ဖုံးလျက်နေ၏။ Jarlif-eu tsawrhaq jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, ngar-aq nawq Da-euq Miqyaer ma. Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer ma laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq bae heulof-aer aernaeq ngae, Morseq Sanqpaq Miqyaer-euq myavpyawq-anr maqhaw peuq-aer, myavkhanq-anr daeqkaq taq-euq mae laer boftaq-euq mae. Aerkeuv mawf-eu-aq, taqsuq tiqdawq paqya tiq ghaq taef ghae-eu Miqyaer-aq, aqdui-euq Aqda-euq Miqyaer pyeuf-eu lof-aer, Aqbyaqhaq-euq Miqyaer, Irtsav-euq Miqyaer, Yaqkov-euq Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqmeq. Teumirnae heulof-aer ghae-eu Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Heulof-aer ghae Miqyaer nae aqdui-anr kakhof naeqlaf-euq mae. Heulof-aer ghae Miqyaer nae aqdui-anr maqbyav-ir daef-eu jeq bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Morseq-anr Miqyaer aernaeq-eu, Ngar-aq, nawq Da-euq Miqyaer khawf maqngeur lof-aer, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irtsav Miqyaer, Yaqkov Miqyaer ma aer nae. Morseq duq taf-aer duq, duq taf-aer duq, duq taf-aer duq, Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr lavduq laer laejae-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Irjirtuv mirkhanq-anr aqyawf ghoe-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr kurdov-ir laer ir nar, aqyawf-aq yabi saef-euq mae. Teumirnae aqyawf-anr aqcawq saeflar ngar guv baqdanae, nawq-anr khaer-eu Miqyaer khoer jov kur-a, tsawrmyanr jov kur-a geu ghaq laer aqcawq narhaq lar ngae, ngar jov-aer khofnaeq nmr laer narhaq naeq-euq mae. Heulof narhaq ngae, Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr jov-aer nar, ngar pyeuf-eu lof-aer aqyawf-anr yawf pyeuf-eu Miqyaer ma laer aer mae. Haeqgar Dov-ir sanqbof yawhuiq 3 yawzaq 14-anr heulof boftaq, ငါဖြစ်သည်အတိုင်း ငါဖြစ်သည် laer heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar pyeuf-eu lof-aer ngar pyeuf-eu ma laer, aqyawf-anr yawf pyeuf-eu Miqyaer tiq ghaq nae bae-eu ghaq maqngeur. Arlawq, Sanqpaq Miqyaer-aq, teumirnae aqyawf lof-aer mrnya-eu tiq ghaq maqjawr, aqyawf lof-aer baenya-eu tiq ghaq maqjawr mirnae, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer laer aer-eu heu-aq, taqsuq tiqdawq paeq ya pyeuf mae. Aqmeq. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf Jarlif Dov-ir sanqbof 20-anr haw-ir kar-euq. Dov-ir sanqbof 20-anr larkeuv ngae, Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr zanrdawq khawqdawq bif-eu mae. Aqduimaf haw kar-euq. ထိုအခါ ဘုရားသခင် မိန့်တော်မူသော စကားဟူမူကား, khoerngae Sanqpaq Miqyaer aer-eu dawq-aq heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer laer lar nar, smr ghaq mae laer noeqtaq-awq-a. Tiqjawr-iq taqngae, Sanqpaq Miqyaer laer lar nar, smr ghaq-euq gar tiq ghaq laer pyeuf-ir mae. Taqsuq tiqdawq paeq ya. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer laer, teumirnae ဘုရားသခင် laer aertaq-euq mae. Aqduimaf haw kar-euq, ငါသည် သင့်ကို ကျွန်ခံရာ အဲဂုတ္တုပြည်မှ ကယ်နှုတ်ဆောင်ယူခဲ့ပြီးသော သင်၏ဘုရားသခင် ထာဝရဘုရားဖြစ်၏။ Nawq-anr Irjirtuv mirkhanq-anr sheuqdov laf-euq nawq-euq Miqyaer, maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer aernaeq-eu mae lawq. Maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer laer aerlar nar, ခမည်းတော် သားတော် သန့်ရှင်းသော ဝိညာဉ်တော်, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer laer aer-eu-aq, tiqgar gawqler taq-euq ghae mae laer tiqjawr-iq taqngae laer ghaq bifmawf mya. Nymrcif muiqdui dui aryaq lafkhoer aqjox boftaq nga lafov par gui-aer ngaejawr-aq, yawzaq smr larkeuv ngae, ငါမှတပါး အခြားသောဘုရားကို မကိုးကွယ်ရ။ Ngaq-anr maqngeur nar Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq maqya tanq laer aernaeq. Ngaq-anr maqngeur nar Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq maqya tanq laer. Iqnan tsawrhaqzaq lafkhoer maqbyav-ir daef-eu Miqyaer, Aqda, Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, smr ghaq tiqpoeq Miqyaer pyeuf-eu taqsuq tiqdawq paeq ya, tiq ghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer heughaq-anr maqngeur, yawqjeq yawq-anr uqduq tanq-eu myav jawr-eu mae. Kalizaq tsawrmyanr pirtaq-euq deuq khawf, yawqjeq yawq-anr uqduq tanq-eu ghawqmyani jawr mae. Arlawq, yawzaq oeq-anr aqduimaf le nyawq haw ngaejawr-aq, အထက်မိုးကောင်းကင်၌၎င်း, mq khoertav maqaer dzer, အောက်အရပ် မြေကြီးပေါ်၌၎င်း, lafov mirtsaq-euq khoertav, မြေကြီးအောက် ရေထဲ၌၎င်း ရှိသောအရာနှင့် ပုံသဏ္ဌာန်တူအောင် ရုပ်တုဆင်းတုကို ကိုယ်အဘို့မလုပ်ရ။ ကိုယ်အဘို့မလုပ်နှင့်။ Heu-aq ဘုရားရဲ့အမိန့်, Miqyaer nae dawq bif-eu, Miqyaer nae dawq bif-eu. Mq khoertav jawr-eu jeqzaq jeqganq ghawqmya jawr, mq khoertav jir mqtav khaer lawr, ကောင်းကင်သတ္တဝါ ရှိတယ်လေ။ Nar mirtsaq khoertav jirjeq-aq jeqganq myav jawr-a. မြေကြီး သတ္တဝါ khoer lafkhoer aqduimaf tsawrhaq-aer anr-a. Aqduimaf yawqha aqda-anr maqkawr taev dur, yawqha aqma-anr maqkawr taev dur, Yeqsur-anr taev dur, aqdui mr-eu heu maqtsaq nga laer mawrlar nya. Jarlif lafkhoer aerkhawf maqmuiq-a laer maeq-aer de, yawqha Miqyaer yawqha mirnae, yawqha yawsanrkhof yawqha mirnae muiq mae. Aqyawfmaf yawsanrkhof aqyawfmaf muiq mae. Aqduimaf yawsanrkhof nar aqduimaf muiq-eu mirnae, aqdui nar tanqpanq ma maqkawr maqya taef-a. Nar yawzaq oeq, yawzaq ngaq ardanqbae gar lar jov boftaq nga. Ur maqcar ghoe maqpyov ni, awqbyaf-anr nae uqduq maqya tanq-a. Pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae maqya tanq-a. Heu-aq, maqbyav-ir daef-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer, aqdui-euq aqda-euq Miqyaer, Aqbyaqhaq Miqyaer, Irsaq Miqyaer, Yaqkov Miqyaer hawr-eu taqshuq tiqdawq paqya tiqghaq taef-aer ghae Miqyaer heughaq, aqyawf nae aernar aer-eu gar maqngeur nar aqyawf maqgeuf mawf-a. Yawqjeq yawqlar lanq-anr Sanqpaq Miqyaer maqgeuf mawf-a. Uqshoe ngaq-anr maqngeur nar uqduq maqya tiqghaq-ir uqduq maqya tanq-a. Ngaq-anr maqngeur nar tiqghaq-ir pawqtsuif pawqdmq maqya dmq-a. Ngaq-anr maqngeur nar tiqghaq-ir maqya ghawqbyav laer aer-eu heu-aq, tsaq duidui mae nyir deuq. Tsaq duidui mae. Nuima tsaq nar lafma cawqdov laf. Aqduimaf mirtsaq khoertav tsawrhaq-aq, Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer heu smr ghaq-anr nae buq-ir-awr nae, nuideuq-anr pawqtsuif pawqdmq dmq-eu, nuideuq-anr ghawqbyav-eu mirtsaq khoertav ghawqmyani jawr mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer yawqha nae jantaq-euq lof-aer zifdan ni, taqshuq tiqdawq paqya laer aer-eu Sanqpaq Miqyaer-anr jan nae, zifdan ni aqyawf-anr noeqtmq noeqtmq-aer yawdaef daef kar-euq. Aqjeq mirnae nga, aryamq ghawqmyanr maqpar jav nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le keuvlar nga. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr sheuqkhof laf le ngaejawr-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq Kritdawq-ir တရားပလ္လင် laer aer gar ya yawf-ir ngae, kakhof-eu jeq za-euq tsawrhaq maqngeur nar maqyawf ler nya. Maqbyav-ir daef-eu jeq za-eu deuq maqngeur nar, Yeqsur Kali-euq yarkhaq dar nuirmanq-anr maqya yawf lar. Teumirnae nuirmanq khoermawf-anr yawf lar-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi lafsawq yamawf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqnan laer nya aryamq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali jan hageuf-awr, aqdui Aqda Zaqmar hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer maqngeur nar, tiqghaq taef-aer ghae-eu Miqyaer-anr nae buq-ir-awr nae, nuijeq-anr uqduq tanqlov-eu aqdui byaer-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer jawryar bif kar-euq. Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer aqduimaf jawryar bif kar-euq. Aqmeq. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, aqduimaf-anr Aqda hawr-eu aqdui-euq tsawrhaq yawkaq-anr lawrjmr tsov naeq le-eu ghaq pyeuf mae. Aqduimaf Aqda Miqyaer jawrgar ler mawf nar, lawrjmr pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe ya le-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Yeqsur-aer, ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq maqlar nya laer aertaq. Ngaq-anr maqghoe nar tsawrhaq tiq ghaq Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya laer aertaq. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe teu tiq maqngeur nar, mq khoertav maqle nya. Sanqpaq Yeqsur-anr ghoe tiq maqngeur nar, Aqda Miqyaer jawrgar maqle nya. Taqngaer dae nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq bae-euq yawsanr pyeuf-eu mae. Bae-euq yawsanr heu smr ghaq gawqler-euq baqdanae tiqpoeq Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Taqshuq tiqdawq paqya laer teumirnae aer-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, arsaq saq dawqpae paelar ngae aqyawf dawqmaeq maeqtaq-euq mae. Ngaq-anr uqshoe Sanqpaq Miqyaer nar dov-ir sanqbof 20-anr ngaq-anr maqngeur nar tiq ghaq-aer uqduq maqya tanq-a. Tiqjeq-iq mawrkawr mae uqduq maqya tanq-a. Tiqjeq mawrkawr mae maqya ghawqbyav. Tiqjeq mawrkawr mae pawqtsuif pawqdmq maqya dmq-a laer Miqyaer aer-euq lof-aer, mirtsaq arsaq saq dawqpae paelar ngae heulof-aer pyeuflar taef laer aerngae Sanqpaq Yeqsur dawqmaeq heulof-aer tiqdawq maeqtaq. Aqjox maeqtaq. Ngar-aq Kali ma, ngar-aq Yeqsur ma, ngar Sanqpaq Yeqsur ma, ngar Kali ma laer aer-eu tsawrhaq ghawqmya dovlar taef laer aer-eu mae. Hae ciqnui khof ghae Irsaqleqlav mirkhanq-anr guirbeuv duidui ngae, Yeqsur tiq ghaq dovlar-awr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr Jarlif nya duidui-eu tsawrhaq deuq khawf, Yeqsur khoerghaq-anr uqduq tanq-eu mae. Yeqsur khoerghaq maeqnan can tae-eu mae. Yeqsur khoerghaq-anr mawrnya ni gharduq tsawrhaq arher ghaq arher ghaq-aer-euq tanrsiq nae maqngeur nar maqya mawr laer aer-eu mae. Mirtsaq khoertav ghawqmyani byaeq-aer taq maqdae nyir deuq-or. Yeqsur-anr ghawqmya pov mae dovlar-eu, maqanr mirkhanq-anr tiqpov larkeuv-awr, manq sanqbof nae Jarlif tiqdmq bof-aq siq. Arlawq, ngar mawr haw ma. Arlawq, Jarlif khoer nymq-mr nar ngar jawrgar maqjav. Aqyawf Yeqsur ma laer aer-eu khoer, maqanr mirkhanq jir dovlar-awr, lafbuiq mirkhanq khawf aqyawf Yeqsur ma laer aer-eu dovlar-euq nga. Ghawqmya gar dovlar-awr nae, ciqnui khof Irsaqleqlav mirkhanq jir ngar Yeqsur ma laer aer-eu par dovlar-euq mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf shartiq taq-awr yawdaef daef lafkhoer Jarlif-anr tserpav birpav-eu nya-eu daefzir pyeuf pyeuf-aer yawdaef daef kar-eu laer, nymrcif muiqdui dui-eu aryamq lafkhoer Gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer Miqyaer-euq jarlif dawqkawq ghoe-awr tiq ghaq lof-aer ja shaw-eu ma. Tiq ghaq taef-aer ghae Miqyaer taqshuq tiqdawq paqya pyeuf-eu, kaqmir dawq tav dawq tav shirnawr ghoe nyir dawq, tiq ghaq taef-aer ghae Miqyaer pyeuf-eu, Aqda Zaqmar hawr-eu muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar-euq laqkhaq caer tsov ngae ghae jeq nawmaf yawqghaq navluf khoertav javluf. Aqmeq. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae.